Cześć, witam was wszystkich serdecznie bardzo. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w 240 odcinku mojego Pograjmy. Wchodzimy do Korinis, gdzie oddamy strażnikom świątynnym szybkiego śledzia jako to, że mamy miksturę, które zapewnią dużą szybkość nowicjuszom w bractwie, a ona z kolei zapewni przewagę przy walce przeciwko orkom. Эй, ты! Чего ты хочешь? Если бы это было... Я достал зелье ускорения для твоих людей. Это не удивительно. И что это? Этот напиток называется «Быстрая селедка». Он куда лучше обычных эликсиров. Ну ладно, надеюсь, ты знаешь, что говоришь. Лучше бы ты не встревал. Это плохой выход. Черт! Какой крепкий напиток! Меня даже уши заложило. Что-нибудь еще, кроме этого, чувствуешь? Кажется, да. Сейчас у меня вдруг появилось такое ощущение, что теперь я смогу обогнать и самого дракона. Где ты достал это пойло? У пиратов. Они действительно знают толк в хорошем самогоне. Ну что же. Ладно. Думаю, этого вполне хватит моим людям. Заодно и мозги прочистить. Теперь вы готовы поддержать паладинов? Да, можешь пойти и передать мой ответ самому лорду Хагену. И заодно узнаю у него, где он планирует сражение с орками. Дальше, Горнакош выразил поддержку для инициативы. Мы пойдем еще до места, бо припомнила мне такая одна смешная загвоздка, о которой не wiedziałem, nawet nie wiem, czy to było w sumie, czy to było w poprzednich wersjach returninga, ale wiem, że jest w tej, że przeniesiemy się do miasta i pójdziemy do kanału. No Sara też nie żyje i Hanna. Ej ty! Ja думал, тут все мертвы. Как видишь, нам удалось выжить. Сейчас это единственное безопасное место во всем Хоринисе. А если они вас все-таки найдут? Как? Об этой части канализации и раньше мало кто знал. А уж орки они и вовсе не догадываются. И что вы будете делать дальше? Ничего. Будем спокойно сидеть тут и поменьше высовываться наружу. Но вы не сможете просидеть здесь всю оставшуюся жизнь. Надеюсь, этого и не случится. Паладины скоро вернутся сюда и освободят город. Или наш король зря их только кормит. Да, w czym-то ty prawa. No i dobra, no i spotkaliśmy tutaj gildię złodziei, która jest cała i zdrowa, no poza tymi członkami z miasta. No i Cassia mówiła, że będą tutaj siedzieć aż do końca, dopóki się sytuacja nie uspokoi. Teraz Mirez, jak? Teraz przeniesiemy się do tawerny. Ojej, mój błąd, sorry. Przerwa w nagrywaniu. Dobra, wznawiamy nagrywanie.
Ej, no nie bijcie mnie. No nic, no wszyscy tutaj nie żyją. No ci powinni też być martwi, ale no błędy gry, nieprzygotowanie, bo niektórzy NPC zostali oczywiście dodani już po Rebalance 2.1, przez co twórcy zapomnieli ustawić chyba, żeby też byli martwi w 7 rozdziale, ale ewentualnie tego na przykład najemnika przynieść na farmę Onara, tak samo Roską. O, Kawalor. Pamiętam, że to było jakoś pobugowane, więc nie wiem, czy najpierw trzeba było pogadać z Kawalornem. Rad ciebie widzieć, Kawalorn. Wychodzi, że tobie także udało się wybrać z города żywym. Jak widzisz, wszyscy inni, po всей видимости, погибли. Орки вряд ли кого-то пощадили. Возможно, есть и другие выжившие. Правда, скорее всего, их не так уж и много. Надеюсь, ты прав. Каковы твои дальнейшие планы? Я бы и сам был не прочь понять, что мне делать дальше. Но одно я знаю точно. Долго здесь оставаться нельзя. Это слишком опасно. Орки могут пожаловать сюда в любую минуту, поскольку им до фермы почти рукой подать. Однако, насколько я смог заметить, они до сих пор не напали. Это меня и пугает. Они явно что-то замышляют, или же чего-то ждут. Вот только чего именно, это мне пока неизвестно. Может быть, ты знаешь? Боюсь, что нет. Так я и думал. Что же, очень жаль. Я слышал, что ферма Анара еще свободна. И что с того? Возможно, тебе стоит отправиться именно туда? Мысль, конечно, хорошая. Но вот только как... Кто тебе делает там на поле? Все дороги, которые ведут к этой ферме, сейчас перекрыты патрулями орков. Я и шагу не сделаю, как нарвусь на какой-нибудь из их отрядов. Я помогу вам туда добраться. Ты хочешь сказать, что способен провести меня через все позиции орков? Почему бы и нет? Я достаточно неплохо знаю эту местность. Уверен, у нас есть шанс проскочить мимо них незаметно. Ну если ты так в этом уверен, то возможно действительно стоит рискнуть. В конце концов, мне в любом случае когда-нибудь придется это сделать. Почему бы и не сейчас? Значит, ты согласен? Конечно. Думаю, ты и сам это понял. Так что давай больше не будем тратить время на лишние разговоры. Скажи, как будешь готов, и я последую за тобой. Надеюсь, удача улыбнется нам и в этот раз. Dobra, Kawalorn zgodził się również. Znaczy, znaleźliśmy grzywego Kawalorna na farmie, który... No, ma się dobrze, aczkolwiek nie chce, boi się za bardzo opuszczać. Farmę samemu i proponujemy, że go stąd wyprowadzimy. Z kim by wywalczycie do cholery? Z Grave'o? Grave'o jest nieśmiertelny. Jakie śmieszne. Możemy wczytać. Z tyłu są jeszcze Torus i Skati, z nimi też pogadamy. To jest właśnie ta ekipa, co on by Diego chętnie widział. Вот уж не думал, что тебя тут встречу. Мне казалось, что ты уже должен быть далеко от этих мест. Представь, я удивлен не меньше твоего. Как тебе удалось выбраться из города? Мне помог Кавалор. Если бы не он, я был бы уже мертв. Когда всем стало ясно, что город уже не удержать,
Он повел нас тайной тропой, ведущей из города через побережье. И вот теперь мы здесь, на ферме Акила. Орки сюда еще не добрались. No teraz mówi, że kawalar uratował go. Mogło być lepiej. Chociaż jedno to, że ja do сих пор żyję, już raduje. A jakże jeszcze, parek? Jeśli by ty tylko widział, co wtedy творилось w mieście. To i teraz nie lepiej. Kręgom одни orki i никакой надежды na to, że wkrótce to wszystko zakończy się. Dobra, no i ten kawalar wyprowadził ich z miasta. Poszli. Надо выбираться отсюда. Давно бы так. А то сидение на одном месте меня делает еще более нервным. Ну что стоишь, вперед! Przez секретną ścieżkę prowadzącą z miasta do nabrzeża i stamtąd przedostali się на фарму Акина. Я отведу тебя на ферму Онара. Ладно, веди. Надеюсь, ты знаешь, что делаешь. Teraz pogadamy jeszcze z tym kawalornem. Эй, ты! Иди за... Хорошо. Я о них помню. Ну что же? То что, идете все? Так, идем все. Запишем эту игру. Ну и спробуем, то так, wiem, не повинienem tego robić, ale najpierw chciałbym sprawdzić, czy da się to ten zadanie zbugować, w sensie teleportujemy się na farmę Onara i tam już będą. Można się jeszcze raz teleportować na szybki wypadek. No niestety trzeba będzie ich wyprowadzić, że zrobimy to, ale chciałem to sprawdzić. No. Mam nadzieję, że ta droga przez moc, przez to, że tam jest Greivo zajęty walką z orkami, będzie czysta, to wtedy spokojnie przejdziemy przez praktycznie przełęcz, przejdziemy dół schodami przez koło obozu myśliwych, przejdziemy sobie kraiczkiem i dostaniemy się tak na farmę Onara. Co ty chcesz? A, gdzie tam? Może jak skoczę, to oni skoczą za mną, fajnie by było. Ej, czemu mnie zabiło? Przecież ten, to nie ja. No widzicie, taka śmieszna rzecz. Teraz zastanówmy się, jak ich stąd wyprowadzić. Normalnie wydaje mi się, że przychodziłem przez most, ale w takiej sytuacji ta opcja odpada, skoro piorun mnie zabija, a ci są, no, ci są atakowani przez orków. No widzicie? Trochę peszek, ale... No... Trzeba coś pomyśleć. No kurde, jakby to rozwiązać tak logicznie? Mógłby mi wyprowadzić przez las, tylko czy ja jestem w ogóle w stanie wyprowadzić ich przez las? Czy znam taką drogę?
Przede wszystkim, czy ja znam taką drogę, która nie będzie nawalona orkami? Kurde, to jest trudniejsze niż myślałem. Ale pamiętam, że chodziłem raczej to zadanie bez żadnych zbędnych problemów. No ale tutaj no nie wyszło najwidoczniej. No ale możemy pójść tutaj przez las. Там ничего нет. Больше ничего нет. Coś cię zabili? Smoczego zębacza? Что ты хочешь? Faktycznie zabili smoczego zębacza. Ładnie. Chodźcie. Еще одним монстром меньше. Dobra, chodźcie panowie dalej. Что ты хочешь? Kurde, ale mógłbym przysiąść, że odprowadzałem ich albo przez ten most, albo z dołu, ale możliwe, że też było tak, że nas błyskawica nie zabijała, gdy ktoś z tej całej trójki zabijał orka, a teraz niestety tak jest, także pech. Стало меньше. Mam nadzieję, że nam się to uda. O. Jeszcze jednym monstrem mniejsze. Co тебе? O kurde. Orkowie tutaj zajęli pozycję. Można mieć jedynie nadzieję, że nas nie zaatakują. Poza tym może być też tak, że tutaj nie działa ta kopuła ochronna od tych opiekunów.
Liczę na to. Ничего. Больше ничего нет. Jest to Rudy z kawalerii. Skatti, fajnie. No i proszę, 93. 91, ojej. Ничего. Także wyobraźcie sobie, jaki byśmy mieli poziom, jak cały czas jednak konsekwentnie expił. Może bym dobił tego setnego levela, kto to wie. No to trochę bez sensu, że ci tutaj strażnicy świątyni i zbieracze ciągle tutaj są. Ничего. No ale trudno. No nie, widzieliście to, zabili siebie nawzajem. Tego jeszcze nie było. No nie gadajcie, że ich zgubiliśmy. Nie, lecą tu. Tylko czy w komplecie? Wydaje mi się, że widzę tylko dwóch. I faktycznie jest tylko dwóch. Kaj zaś poszedł do Rus. Trzeba wczytać. Ojej. Ничего нет. Что ты хочешь? Еще один монстр. Больше ничего нет. Ничего. Там ничего нет. No to idziemy dalej. Tam ničeho net. Co byście zabili? Nie no, serio zabił to Rusa. Ja pierdzielę.
ничего нет. Ничего. Ничего. О, серьо. Там ничего нет. Ничего. Больше ничего нет. Ничего. Там ничего нет. Ничего. Там ничего нет. Jest teren niechroniony, całe szczęście. No nie, kogo oni zabili? Kawalorna. A, kawalor jest śmiertelny, pięknie. Nie no stary, teraz serio będziesz się tak ten? Dobra, może zapiszemy, wczytamy, bo wtedy może normalnie będzie chodził, kto wie. No ale to cóż, najwyżej będziemy musieli taki kawałek drogi przejść z nim. Przeżyjemy jakoś. Tak. Ach, ale ja jestem cwany. Wow. Aż to było szybkie.
Ах ты, сосунок! Я думаю, лучше забрать твое оружие. Dobra, chodźcie. O. Ничего. Больше ничего нет. Ничего. Ничего. Dobra, teraz ten gorszy moment, co będą, będę ich musiał wszystkich naprowadzić na most. Błagam was, nie spieprzycie tego. No wiedziałem, że to spieprzycie. Co to ma być w ogóle? Jak ty łazisz? No. Cię? O, patrzcie, zapomniałem tego smoczego jaja wziąć. O, w sensie też wszyscy... Dlaczego mi się wydaje, że ja zapomniałem w ogóle strzelić tego miejsca? Стало меньше. Dobra, chodźcie. O, ja pierdziel. Sorry. Mam nadzieję, że nic mu nie będzie. Że się nie obrazi. Znowu dostaliśmy laga, jakby ktoś nie zauważył. W razie czego mamy ten, nie pamięć. Dobra, moi drodzy, to my sobie na tym odcinku, w momencie zakończymy odcinek. Liczę na to, że się wam podobało. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia. Cześć!